Wéi gesäit den Training vun der Fraefussballsnationalekipp aus? Dat hu sech e puer Schüler aus dem Uelchkanal gefrot a konnte bei dëser Editioun vum Sports Fun and More esouguer matmaachen. Wéi gutt si sech dobäi geschloen hutt, kënnt dir elo selwer entscheeden. Zu Monnerech goufen de Victor, de Rosario an d'Anna vun der Ekipp a vum Trainer begréisst a konnten sech direkt waarm lafen. Wéi schätzt Dir den aktuelle Stellewäert vum Dammefussball an? Deen ass besser wéi virun 3 Joer, wou ech ugefaangen hunn. En ass net do, wou e soll hikommen, mee mir schaffen drun a mir si méi populär ginn duerch d'Qualifikatiounen an och trotz trotz de Medien, déi eis vill gehollef hunn. Dat hëlleft och an et geet nach net duer, muss nach méi driwwer geschwat ginn, mee mir sinn awer um gudde Wee. Ginn et Ënnerscheeder bei der Hären a bei der Dammenekipp? Jo, den Ënnerscheed ass d'Intensitéit, well de Kierperbau vun de Männer ass anescht wéi bei de Fraen. Fraen hunn aner Problemer wéi d'Männer, mee fussballeresch, taktesch bleift et awer de selwechte Sport. Wat ass däin aktuellt Zil mat der Dammenekipp, also elo kuerzfristeg fir dës Saison an och halt an der Zukunft? Also an der Nationalekipp hu mer elo am September geet d'Nations League un an bon do natierlech ass eise But éischten am am an der Tabell ze ginn vun eisem Grupp an dann natierlech laangfristeg an d'B-Ligue opzesteigen, well elo mëttlerweil si mer an der C-Ligue. Denger Meenung no muss nach vill geschéien am Fraefussball zu Lëtzebuerg? Bon, natierlech gëtt et ëmmer d'Loft no uewen, mee ech mengen, mir sinn um gudde Wee. Déi lescht 3 Jore gesäit ee scho wierklech, dass de Progrès gemaach ginn ass. Wat gefält Iech am meeschten an Ärer Roll als Trainer vun der Dammennationalekipp? De Kontakt mat de Leit, Mat mengem Staff, mat mengen Traineren, mir hu wierklech eng e gudden, e gudden Team ënnert eis. An dat wat d'Spillerinnen eis zeréckginn um Terrain, dat heescht si wëlle wierklech weiderkommen a si wëlle wierklech léieren. An am Fong ass dat wat wat mécht, datt nach ëmmer hei sinn, well déi wierklech wëllen no vir kommen. An zum Schluss nach e puer Biller wéi sech eis UK-Ekipp geschloen huet. Zu gudder Lescht nach eise Fazit, Also fir mech, Fussball ass definitiv net mäi Liblingssport, mee ech hunn et awer ganz flott fonnt. Ech ginn deem Ganzen eng 7 vun 10. Also ech hunn et och ganz flott fonnt, mee Fussball ass wierklech net fir mech. Ech, jo, an ech ginn bon eng 8 vun 10. Ech spille selwer Fussball an elo op der FLF ze si war ee vun deene coolste Saachen déi ech jee gemeet hunn. Ech war extrem opgereegt, mee war mega mega cool. Fir mech ass et eng 10 vun 10.